leksikon. Ime i prezime. Ana Ajduković. Nadimak, Anči. datum rođenja, 11.5. živim u, Vukovaru. visina, 158, 9. u školi sam, Odlično. hobi, Pevanje i ples. omiljeno jelo, Lazanje. najdraži predmet u školi, Hemija. najbolja knjiga, Koko u Parizu. najdraži glazbenik, Toni Cetinski. duet želim sa, Matijom Cvekom. najdraže nagrade koje sam osvojila, Grand Prix ovdje u Zagrebu, The Voice of the Stars. The Voice Kids, Mi je najbolje iskustvo života, sigurno. pjesma koju volim, Ja volim kad si tu, kad si pomalo luda. Ja volim kad si sa mnom predugo budna. Ja volim kad je igra gospodar i sluga. Ja volim kad si tu.